Akari ba Tharaka South bakuromba thirikari ubawatia kura miberethi ya rui na kwinja mitaro ya miberethi iu. Bakiaria baugite juu murandi bambiririe mwakene jwa 2008, no indi mwanka nindi jutaumba kwithira jukiambiriria kurita ngugi nontu bwa watia mbeca, nara nindi bakuromba utethio kuma ki thirikari. Ya Buratu Kwiri Paul wa Kabithi. Nitubutire mono na tutiinwa gia kuria, tutiinwa ciringi mubukoni. Akari amwe na aturi ba Ntore ya Karurukuni na bara nkuruki bakwirigirwa kuunika na ruuji rwa Gachenthi Nkuru wa Irrigation Water Project. Bara indi nontu tayari gwakwa kwa intake ikumbite kurikia, banjiritie kwibinjira na njara ciao mitaro iria bakomba gwikira paipu nikingo ruuji ruru rumbe kuuma Muroni na gukinya mwanka bwa Karurukuni. Area members baba bario around 600 members. Na ni tugu anticipate rui ruru rwakinya nara, ntikwona ati kinya tukiruthia ration nontu rui ruu rwingi mono, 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 na antu bakomba kurima naru na rukiganaga. Ka university ni atutetherie, ni atunenge around 470, gutetheria ku raise 10%, kenda twona mbeca ino cia patana ira bendaga, ira batwete 7 million, ibendaga 10%, na Tharaka University ni ari imwe iria yarutire mbeca. Twina institution ta Tharaka Training Institute, twina primary Gatunga Primary, Igumo Primary, Maroreria Primary. Ara tukiaraniria na bamwe ba atongoria ba murandi uyu ni ati nao aya kwigua mwankira thaino gutiri utethio bonete kuumania kiri thirikari. Gwati antu ba siasa, no turemwe kuuma mbota, no turemwe kwenderea, nontu gukinya au turi, uti bu antu ba siasa batutethetie nabu. Tukaga utethio bungi bwa anamemba, nabo babati gwikundia ruuji rwa kurima, nontu no abo bakarutumira. Ata inya gukurukira utethio bwa twonire kuuma kwa Apatana, batwakira intake, batugurira pipe ino cia mbeca muuro muuro, na indi icio tugwikira tumba kunyua ruuji. Mbitwa nene ya mukariri giti wa murandi uyu twe bwana Bruno Kaimba. Kwa mono mbere ikuria amemba, amemba baumbe kuria mbeca iria babatiri kuruta, ciumbe kurikia, na baumire twinje ruuji. Nontu turotethio, turarea gutethua, ruuji nwanka tukanyua. Na itukwirigira tu appreciate mono twibatethie, indi na baria ututethia tugekundia ruuji twingwa. Angi ama ba nkuruki bathaithite thirikari kwanjiria ira ya kaunti mwanka ira nene gutigira ibakubatetheria kiri gicunci kia ngugi kiu kiumbite gutigara. Twina matinka maingi mono, lakini matii wira wa kugwetwa nontu to rui ruuji tukwinja, na batienda kureta na matwinja ruuji. Twitinda gutira mitaro neura, guti munene umwe twonete uku. No ngacabu ciu tukwinwa na nathire. Kwou matinga imaretwa uku na anene baa twina bo uku gwetu. Tetherie nikenda tukenderea gukunda ruuji. County government na national government ibathungire batutetherie nikenda tukomba kwona ruuji rwa kunyua na rwa kurima na ara micii yetu na mindani iria tutwire. Batwigirua kiao na tio bana nabo batusupportaa kumwe mantu ni kinya ma kuria gwetu tukiruta wira. Ai, na nkiromba kinya na niu tumbe kwigua twitetherue thirikari nkuruki muthoni aitusupport au angi tumbe kwona tukiona buria rigukara. Twone kana twatetheka baitu aba turimi tunyamarire twaimwe. Nkiripotera Weru TV kuuma ntere cia Tharaka, mbitwa Paul Ogwa Kabithe.